Аммаҕа, Уус Алдаҥҥа оҕону цифровой эйгэҕэ уһуйар кабинеттары арыйдылар. Бүгүн Аммаҕа Ольга Иванова Сидоркевич аатынан эбии үөрэхтээһин киинин баазатыгар Мейкер диэн оҕону цифровой эйгэҕэ чуолаан 3D моделирование көрүҥэр үөрэтэр кабинет арыллынна. Технопарк үөрэхтээһин национальнай бырайыак итиэннэ хас биирдии оҕо ситиһиитэ федеральнай бырайыак иитинэн арыллынна. Кабинет арыллыытыгар дойду хааһынатыттан 875 тыһыынча солкуобай, итиэннэ улуустан 500 тыһыынча солкуобай үп көрүллэн, анал оборудованиены атыылаһан туруордулар уонна өрөмүөн үлэтин ыыттылар. Технопарк үөрэхтээһин национальнай бырайыак итиэннэ хас биирдии оҕо ситиһиитэ федеральнай бырайыак иитинэн арылынна. Кабинет арыллыытыгар дойду хааһынатыттан 873 тыһыынча солкуобай итиэннэ улуустан 500 тыһыынча солкуобай үп көрүллэн, анал оборудование ылылынна уонна өрөмүөн үлэтэ барда. Лазерный станок ыллыбыт, 3D принтер ыллыбыт уонна графическая станция. Ол онон буоллаҕына биһи оҕолору 3D моделирование үөрэтиэхтээхпит. Уопсайа бу манна 15 оҕолоруктаах бу кабинекка рабочее место диэн буолар. Былааммытынан буоллаҕына алта уонча оҕону хабыахтаахпыт диэн буолар бу программаҕа. Оҕолорбут саҥаны билиэхтэрэ, көрүөхтэрэ. Оннотон өссө да инникигэ былааммыт улахан. Маны граннарга кыттан, эбии оборудование ылан, хайысхабытын улаатыннаран диэн үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Бэлиэтээн эттэххэ, Амма улууһугар техническэй хайысханы сайыннарыыга үгүс үлэ ыытыллар. Хас оскуола аайы «Точка роста» кииннэрин арыйарга былааннаах үлэ барар. Ол курдук, саҥа үөрэх дьылыгар Эмис, Мээндиги, Чапчылҕан, Бөтүҥ, Покровка оскуолаларыгар «Точка роста» кииннэр үлэҕэ киириэхтэрэ. Ону тэҥэ сыыппаранан үөрэх эйгэтэ национальнай бырайыагынан Сатаҕайга, Соморсуҥҥа, Чакырга арыллыахтара. Цифровой средаҕа Амма улууһугар өттө элбэх үлэлэр ыытылла тураллар. Бу Министерство образования даҕаны нөҥүө, бу национальный проектар нөҥүө хас элбэх школаларга үксүлэригэр барыларыгар бу точка роста арылыннылар, кабинеттар, билин өссө арыллыахтара эмиэ хаҥалар, цифровая образовательная среда арыллаллар, эмиэ площадкалар эмиэ школаларга үксүлэригэр киирэн киирэ дьаллар билигин бар. Онно бу быйыл өссө районная библиотека базатыгар эмиэ бу технопарк арыллыахтаах IT-центр. Онтон маннык курдук эбии үөрэхтээһин кабинеттара улууска IT-технологияны өссө күүскэ сайыннарыахтара, оҕолору техническэй хайысхаҕа сыһыарыахтара диэн эрэл улахан. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.